Diceritakan dalam hikayat, orang Portugis nih nyebutnya Faletehan. Faletehan. Dan dengan modal doa dan senjata apa adanya, ternyata Portugis gagal mendarat di daerah Sunda Kelapa. Wah. Neng manis abang sayang, mari kita ikuti Sohibul Hikayat Milenial bersama Bale Bang Ji. Selamat mengikuti. Dan disebutkan dalam hikayat pada tanggal 22 Juni 1527 itu, disitulah Faletehan, ya, seorang ulama besar ini berdiri di depan pasukannya merayakan kemenangan. Alhamdulillah. Jadi seorang ulama besar membebaskan daerah Sunda Kelapa ini. Dan diceritakan dalam hikayat karena dia ngerasa ini perjuangan nggak semate-mate, kekuatan daripada pasukannya dan kehebatan pasukannya juga senjatanya nggak berdasarkan itu dia percaya. Dia percaya bahwa ada campur tangan daripada yang kuasa dalam menyingkirkan Portugis dari tanah Sunda Kelapa. Dan dia berteriak, Bismillahirrahmanirrahim, Inna fatahna laka fatham mubina. Jadi di situ dia berteriak. Dan tempat ini akan saya namakan Jayakarta pada waktu itu. Jayakarta. Maka sampai di situ cerita Sohibul Hikayat daripada Babe Daim. Mandor Daim. Mandor Daim ini. Babe Jalil ini Bek masih belum ketemu jawabannya. Kenapa dari Sohibul Hikayat ini lu bisa mencintai tempat ini? Nggak logis dah ya. Apa maksudnya ya? Itu dia. Make diberikan kopi dulu nih, Pak. Waduh, jalan-jalan ke Gunung Kapur. Cakep. Ambil topi bawa buntelan. Oh, kirim salam sama orang dapur. Bikinin bag kopi yang kentelan. Oh, saya tidak kayak MC dangdut. Aduh. Bek Jalil kembali bingung. Dengan cerita Sohibul Hikayat daripada Babe Daim. Sementara Mandor Rodin juga nih, dia kagak ngerti juga. Alasannya cinta ya cinta begitu. Bingung alang kepalang. Ini Bek Jalil. Letak, letok, letak, letok. Makan apa lagi lu, Mbak? Makan. Iya, itu bunyi. Bukan makan itu. Apa? Suara tongkat. Tongkat dimakan. Iya. Nah, inti. Gua kagak paham ini katanya. Ya pikirin aja dulu, Mandor, kenapa dengan alasan Sohibul Hikayat itu kita bisa banyak mencintai dengan rasa yang tulus banget. Letak, letok, letak, letok, terus suara sendal bolak-balik. Tidak, gua masuk dulu ke kamar dah. Krekek, gedebluk. Suara pintunya gedebluk pelan aja tuh, Pak. Iya. Oh, pintu kontrakan soalnya. Nggak dibanting. Oh, nggak dibanting. Kalau Iya. dibanting? Kalau dibanting bukan begitu, rubuh semuanya. Rumah gua kan begitu. Akhirnya pada copot. Sadan diceritakan dalam hikayat dua orang ini duduk diam nungguin daripada hasil apa siapa pemenangnya daripada sayembara ini, sayembara cinta ini. Dan Tuan Juri Babe Jalil juga bingung nilai. Back Jalil itu kan udah masuk ke kamar dia. Dia lagi mau mikir, Mbak, nyari siapa kira-kira pemenangnya. Iya. Masuk kamar juga mikir emangnya Ya. lu ngumpet. Gampang kalau gua mah. Apa? Hitung kancing aja. Ini mah pertanyaannya apaan jawabannya kira-kira itu ya? Kok dari Sohibul Hikayat bisa jadi cinta? Bagaimana maksudnya, Bi? Ngerti lu nggak, Bi, kira-kira, Bi? Ah, lu cetek banget masa kagak ngerti sih, Mbak. Lu kayak gua kalenan, cetek. Masa gak ngerti gitu doang. Ya, namanya masih ngeraba-raba ini, kagak ada apa hubungannya gitu loh. Ih, gua aja kagak tahu. Bu, ya kata gua kali lu tahu. Ora. Aduh, lah. Jangankan lu berdua. Nah, Bek Jalil udah masuk ke dalam, nah ini di dalam itu dia nanya sama bininya, sama pembantunya, sama penasehatnya. Heeh. Ini yang satu jawab, cinta agak ada alasan, pokoknya cinta aja. Iya. Nah yang namanya mandor Daim ini disuruh jawab dasarnya cinta, dia malah cerita. Iya. Bawain Sohibul Hikayat. Iya. Ini bagaimana jawabnya ya? Kata bininya, Papi, udah serahin lagi sama dia dah, katanya. Iya. Kenapa itu artinya? Nah benar juga loh. Kadang-kadang pintar juga loh, bukan nama duit doang, kata bininya. Bini gue juga pinter banget, Bi. Pinter. Pinter nyari duit, bini gue. Oh, kerja. Dia mah pokoknya pinter banget kalau nyari duit gue. Ya, usaha kali. Bukan, gue naruh duit di mana aja dia tahu, dia nyari, ketemu aja. Pinter dia nyari duitnya. Diendus berarti sama dia. Lo kata bini gue ender. Maka sadar diceritakan dalam hikayat, ngedeketlah Babe Jalil ini, tak tok tak tok sreset. Sreset punya apa tuh, Pak? Sreset itu kayak inian, apa, hordeng dibuka. Narik pintu, narik kursi, Pak. Oh, narik kursi. Dia duduk. Babe Daim, kalau Rodin ini gue udah punya penilaian. Tapi lu nih yang gue bingung. Bawain Sohibul Hikayat karena Sohibul Hikayat itu lu cinta. Baiklah, Babe Jalil, saya akan bawa, kenapa alasannya saya akan beberkan. What the reason? Because of this Sohibul Hikayat, I love my place. Widih. Dalam, tapi dalam ini orang. Luar biasa bahasanya, nah. Paham banget dah. Oh, serak deh gua mah. Pertama adalah yang ngebebasin Jakarta adalah seorang ulama besar. Dan nama Jayakarta ini diambil dari Al-Quran. Wah, luar biasa. Jadi karena cinta saya sama ulama dan cinta saya sama Al-Quran, maka makin cinta saya sama tempat ini. Dan saya yakin kalau dua faktor itu yang membuka daerah ini, maka akan menjadi tempat yang berkah. Subhanallah. Luar biasa. Dan cinta itu saya lakukan dengan tertib aturan, jaga kebersihan, dan membangun kampung halaman saya. Cakep. Itu Mandor Jalil diem aja. Bek Jalil. Bek Jalil ini diem aja sampai terkesima. Ngeliat Mandor Daim ini ngasih tahu alasannya kenapa dia mencintai Jakarta sebagai tempat dia, karena dia yakin tempat ini penuh dengan keberkahan. Amin. Ya Allah. Ya Allah. Dengan jawabannya Mandor Daim dan Mandor Bek Jalil ini memberikan hadiah dan kemenangan karena sayembara cinta ini dimenangkan oleh Mandor Daim. Masya Allah. Mandor Rodin jangur. Iya. Dapat apa-apa. Nanti misalkan begini nih Benny, Mbak nih. Misalkan pacar saya nanya, gua sayang sama lu, gua cinta sama lu. Lu cinta nggak sama gua? Terus Ya, lu cinta. Jawab? Misalkan cinta karena apa? Iya. Ya entar saya ceritain ke dia Sohibul Hikayat juga. Ya, kok bisa? Ya biar dia melongo ngedenger jawaban saya. Aduh, itu mah bikin puyeng orang namanya. Demen kagak, dibagel iya yang ada. Yang manis abang sayang, dengan ditunjuknya Mandor Daim ini, maka cerita Sohibul Hikayat ini kita akhiri. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Amin. Bang Abi, Allah. kesimpulannya gimana nih Bang Abi ini pertama nih? Kalau misalkan yang Mas Abang sayang udah ada rasa cinta nih. Cinta itu tumbuh dengan sendirinya dan cara kita mempertahankan cinta itu istilahnya dengan cara ya menjaganya, ngerawatnya, ya kan? Kayak lu nih, Mbak, lu cinta bini lu, ya kan? Nggak mungkin juga kan? Gua sia-siain. Hah? Nggak mungkin juga gua sia-siain. Yang ada lu belangsakin. Ya kudunya mah dijaga dah. Nah, gitu iya, dah. dijaga. Coba tanya lagi dah. Bi, menurut lu cinta apa? Bi, kalau menurut lu cintanya bagaimana, Bi, artinya, Bi? Jadi begini Bapak Holil sama Bapak Munir ya. Nah. Sahdan menurut Sohibul Hikayat Enggak tuh, sejam lagi. Kagak kelar-kelar. Bang Holil nih, gimana kesimpulannya? Bang Abi itu cakep banget tuh tadi. Ya, kalau nama Jayakarta itu diambil dari kata dari Al-Qur'an, ya kita juga dapat menyimpulkan ada hadis Nabi yang diriwayatkan dari Imam Bukhari Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu menyatakan bahwa Rasulullah bersabda, hubbul wathon minal iman. Cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Benar. Dan Emang kalau orang kelurahan ngomong enak ya? Enak. Tentang cinta tanah air ini ya. Iya. Orang kelurahan. Enggak, karena gini, Beba. Jadi dulu tuh para ulama istilahnya bermimpi mewujudkan persatuan di negeri ini. Oh, iya, cakep. Ya kan? Istilahnya mempersatukan ulama dan pemerintah nih. Iya. Jadi kita sudahkan Sohibul Hikayat ini. Mudah-mudahan ada hikmah dari yang kita bawakan ini. Dan sebelumnya kita berdoa bacain Fatihah buat Jakarta kita nih. Amin. Amin. Mudah-mudahan kota kita tambah maju dan Amin. sejahtera. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Saya Munir Bale Bangji undur diri. Saya Holil Ebu yang juga mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang sopan, kurang berkenan. Mohon dibuka pintu maaf yang seluas-luasnya. Saya habisaan udah maafin Holil Ebu yang atas perbuatannya. Akhirnya kita bertiga undur diri ya, nih Mas Abang sayang ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.